Wo phinda swa ti swa ti swa ti wa swa tshika timbuti dya mavele. Mi tlanga yini? Mi tlanga yini? Ha ndoda wa ta cina cina ndoda. La hi le ka thetha ndaba la. Un'wana u tsutsuma ku tsutsuma ndoda ndlaya ka thetha nga tamisa ngumntwile musi. Tusa tingatiki ukuta mama ukuta na kungunyungunyu pfotlo ukuta mama ukuta Cina ndoda, cina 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 la u ta ku cina ndoda hi le ka thetha ndaba. Un'wana wa ku ndlula sweswi nga ni ku tsutsuma toilet ta vuya la. I ta vuya ta ethetha ko kwala na yena. Ndoda, cina ha ta cina ndoda. Cina. Cina. A ni hleketa wona mhaka a jahi mfana loyi jaha mudya mfana ni longa tshuka swo emaleni na ejaha la ka muti lowu mfana le ka thatha ndhawu hlaka budwa me mfana mfakazela ejaha na mo tlula na ntswati la mo jika jika vuya ko kwa fana longa ya la isa suka na vuya la ni byeli boti. A munhu xi pfunekile mani. Jaim, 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 Jaim. Ya no. Endzawini tihosi. Ndoda. Wo ngulu wa junta ndlongo tamisa solo ku ve swinyana swo tamisa. Hayi tihosi a ni ri nkarhi walowo ni ta yala no onge tamisi lo xiyimo xi bihile madoda. Kahle kahle wa delela ndoda. Hayi tihosi ni khomeleni nyana U xem. swi vona njhani ndoda? Eh, ximina tsengere tshemengolo bot. Hayi se ni khomeleni nyana. Hey, wena. Njhani majani? Njhe ku nandzikile wa ku yimbelelisa la. Okay, mi tlanga bolo? Ni kombe ku mi bela nyana yo ya kule. Mi ta yi khoma? Okay. Mi ready? Eh, u nga rhangi. Aye, Eh, hosi nandzikile. aye, nghena. Eish, teka xitulu laya. Ah. Eh, minjhani u pfuka la? Eh, na pfukile majenje. Eh, Eh, hey la na xirilo. eh, xirilo xa yini? Mi ta va u ma yimbelelisa muska, sana u khipa muska la ka ka n'wina. Eh, hayi kumbelesa na yimbelelisa. Eh, phela na ku ba muska la. La ba muska. Eish, eish, ku na swin'wana swi ni vavaka se na ku ba nghoma swa ku loko ni famba hinkwako ndhawu leyi va swi twa swa ku a ni kwate ngopfu. Wa bida u nga rili. Solanga e marito ma right. A Eh. beat ni nga ku bela. So u yimbelela njhani phela na u yimbelela na ku hlwela na ku landza tihomu hona ni ta yimbelela njhani kwala? U la beat. U ready? Eh, ni right ni helele i futhi ha ni helele ngopfu. Okay, mic liya teka na ma headset. Eh. Ho hi leswi swa swimbonyi swa tindleve leswi. Yeah. Hayi mo ni bonya ndleve. Ma nga rhanga ni ku twa before swa ku wa swi kota na. Se ni yimbelela no tshama kumbe ni Hayi khuluma la. ku yima, hi leya hi Oh, mic swa liya suku ku yima. Yeah. Okay. Ma na na rhanga ni testela ni twa swa ku wa swi kota na la u ta tlangisa nkarhi wa mina phela. la. Okay. Tihomu ta mehe ti kwini? Wo yimbelela kumbe u khulumela? Eish, nkingha ko phela la manje. Oh, swa ni yimbelela. Ya, yimbelela, u tela ku yimbelela, u telanga u ta khulumela. Okay, Sungula yimbelela. balance. Yeah. Tikwi tihomu tanga ti le xibayeni. Leyi Eh, manyana tshama hansi hi khuluma. Hayi, a wu ready wo ku yimbelela. Edi. Hayi, leswi yimbelaka swo phela a yi nge dumi nghoma leyi vulaka yo. Kinghe malume nandzikile a ni ri phela swi lava swi twa swa ni lahlekela hi homu ya timhondzo ta ku tala. Se swi fanele ni hlamusela laha swa ni lahlekele hi homu va ta swi twa swa loko va yi vona va ni byela. U lava u musi famba u vutisela homu kumbe u lelezela leswi wa yimbelela leswi ta endla swa ni nga ni nga ha kumi ti-customer. Ho ni teka ni teka makumu ni teka makumu ni teka makumu. Okay, sungula. Ma yi sungula. A homu ya mehe ni vula leya timhondzo ta ilo. Tshama hansi ho ho ho. Still musi a ri vulavuleni wena. A ni ri ni lava ku ze va kota ku swi vona swa ni hlaya homu la timhondzo ta ku phela u na yimbelela ni nga kombisiwa ni hlaya timhondzo ta ku swi endla ku na timhondzo ta ku se va ku hayi vona ya timhondzo ta ku phela sweswo a va teki music video la laha wo yimbeleli u dya va nga ta tivi lowu inka ku ka nghoma swa tiveka njhani swa ku yi ya njhani homa It's better famba u vutisela kumbe u byela vanhu va ku lavisa homu leyi u lavaka yona leswi u yimbelela. Oh, yi mane yi baka makumu yi mane yi baka makumu kumu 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 ni chadi eh a tshamele ya male. Hayi, u telanga tshamela wena, veka tshamela u telanga yona te ku ta yimbelela. A ni ri se ni twa na torha nyana la voice ya mina kumbe yi ta tshika yi hume kahle. U yimbelela loko heta ni ta ku kela mati hala ma kona. Kumbe ni ba yin'wana ho e nghoma ni tshika leya tihomu liya. A tivi kumbe swi ta swi nga zameka bana mara beat a yi cinci na ku na la ku ba yoli. Okay. A loko no kuma a tshamela nghoma me yi ta famba kahle. Hayi hayi hayi. O se ta Nyana hi bonyana 20 rand nyana ya bonyana 20 rand. Free. La mala le xitolo. Yo, mali. Ai, famba. Atiwa, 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 atiwa. Eh, boloi. Swi. U nga ku rapeleni. No tiko lo foni mali. Vomo. Ni magadela la ka sindani va tiva balekile. Se va ku u yima fridge so. Eh. Eh. Wo sala fridge tani ke. Ah, ni pfuni xava. Wo sala sweswo. Ah. Ah, Zuma. Ah, i late musi wa ha ri la. Oh, kasi timithini to ku hi ta nghena njhani a nga ri ko wa ha tshamela Zuma. Ah, Zuma bayiza straight. Eh. Timithini ta ku ni ta khoma njhani a nga ri ko xikhulu yena. Oh, mani nge swi koti ku ya khoma mithini a nga ri kona Zuma. Hayi kho, hayi kho, a swi fair leswi. A swi fair, u n'wi voneni Zuma, hayi kho, hayi kho. President njhani yo ka yi nga attend mithini? A swi na. Lerito nga vuli rito, kasi bava loyi njhani mara? U swi vona swa ku late le mithinini mara wa ha yima la. Hayi hayi hayi. President ya ha tshamile. Ni nkarhi na nkarhi ti 6 o'clock mara ni sure 6 se yi bile. Kasi njhani? Twana, a xi hlamuli. A foka hi president.